Pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene timagwera ndi amalawi osiyanasiyana komanso amakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale kuyendetsedwa kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo. Ndiye lero tabweranso ndi mkulu wina amene amachita kuti Lyton Mangochi amene wandithu amakhala ku Karonga ndipo iwowa akufuna kuyikapo maganizo awo pa zimene zachitika ku Karonga kumene kundithu Karonga taona MCP ikuwina mipando itatu ya ukhansala. Ndiye Lyton Mangochi akufuna kuyika maganizo awo pa zimene zachitika kumeneko kuti zayenda bwanji komanso iwowa akunenetsa kuti samadana ndi boma koma amafuna kupereka malangizo otukula dziko lino. Ndithu tikhale limodzi pamene tikumvera kuti bambo Lyton Mangochi lero alibweretsera zotani pa 30 March 2024 pano pa Nyasa VoiceBox. Timakunyadirani ndipo zikomo potitsatira nthawi zonse. Ndabwera pano kufuna ndiyankhule ndinu amalawi anzanga, ndikuthokozeniso amene mwapanga chisankho mozama kwambiri abale anga amukaronga kusankha chimene munakonda kumtima kwanu kuti palibe anakukakamizani, koma ndikuzindikira kwanu ndi mmene mmazidziwira. Ine ngati Lyton Mangochi ndine activist, ine si wachipani koma ndimatha kuwunikira. Nthawi zina anthu mmatha kunditenga udyo mmene muganizira mmutu mwanu ndi kupotoka nzeru zanuko, ndiye mmandifanizira kuti inenso ndikuyankhula mopotoka, koma choona chenicheni muzachidziwa sipatali iyayi. Ena mwakhala mukunyoza chichitikireni chisankho chija kunena kuti Lyton Mangochi wasowa pa Karonga, sakuoneka kumene ali. Ena muliwo wathawa chifukwa MCP yawina ndiye akuopa kuti mwina angaphedwe. Ena iyayi zakukanika kunyengerera anthu akaronga kuti asavotere MCP. Ndi momwemo muli monse mmene mungayankhulire ndizomveka, sitingatsutse iyayi chifukwa anthufe tilipo osiyanasiyana. Pali ena ochenjera, pali ena amatchedwa zitsiru, pali ena amatchedwa ofatsa, koma tonsefe ndife anthu. Komanso pali anthu ena ntchito yawo ndiyongokhala busy kumapanga nkhani zimene munthu sachita aliponso pa dzikopa. Kulinso anthu ena amapanga pulani basi ndi akatswiri odziwa kuti munthu timupha bwanji alipo mpano pa Malawi. Ndiye zonsezo zili mgulu la anthu. Sono ine sindingakuweruzeni ngakhale ine mukundiweruza kunena kuti ndimati nditani. Zimenezo ndi nzeru zanu mmene mumaganizira ndi mmene muziganizira. Ine sindigwedezeka ndipo sindicheuka chifukwa ndilibe mantha. Mtima wanga unayikidwa mopanda mantha. Pa dziko lapasipa amene ndimamuopa sanafike, sanabadwe iyayi, koma ndimatha kupereka ulemu, kaya ndi kwa president wa dziko, kaya ndi wa minister, pokhapokhapo akamachita zinthu zoyenera kwa mtundu wawo, kwa amene akuwatsogolera. Ndiye nthawi zina inu ngati muli makawadzi mmoyo wanu, sibwino kumandipangira komenti zinthu zina zake za uchitsiru zimene zimakukwanirani inu osati ine yayi. Ndiye mukamapanga ma statement anu m'maforamumu, m'masamba amichezo, muzilingalira kuti ndikuyankhani chani. Inu mnapekera nkhani pa misamba ya mchezo kumanena kuti ine ndasamukira ku Tanzania, ndatsekula shopo ku Tanzania. Zonsezo ndikungofuna kundipara mkamwa. Ndikudziwa chipani chimene muli komanso amene akukutumani. Sindikufuna kupeputsa munthu pano, koma mungozimva kuti zimenezo muzichepetse chifukwa ino nthawi yoti muzilingalira kumene akupita Malawi, osati muzilingalira kuti Mangochi ayankhula chani kukacha.
ndi zolakwika kwambiri. Ine sindili pano against inu ayi, ndili pano kuwongola dziko kuti liziyenda bwino. That's why even a president a dziko lino amandikondwera ndikamawalangiza, amandikondweranso maministara ndikamawalangiza. Zina amazigwiritsa ntchito ngakhale sangapite pa nsanja kapena pa msonkhano uliwonse kuyamikira pa zimene ndimalangiza boma. Inu ngati mmanitenga ine ngati ndani wa boma, ndiye kuti ndinu wopotoka nzeru. Inuyo ndinu zitsiru amene simmalangiza boma, amene simmazuzula zikamalakwika. Nzeru zanu ndi zosokoneza, komanso ndiye kuti muli ndi nsanje ndi utsogoleri wa chakwera. Chifukwa chikhala mmalikonda dziko lino kapena mmamukonda mtsogoleri kuti aziyendetsa bwino Malawi mmene akufunikira, bwezi mukuyima poyera, mukubwera poyera ngati mmene ndiyankhulira ine. Sindimatukwana, ndimalankhula choona chokhacho, chifukwa sindikhulupirira kuti kumuuza mtsogoleri dzina la mwendo ndikamuuze kuti ndi nkono, zimenezo sindizakwanitsa pa moyo wanga. Olo minista aliyense wa boma ngati akuchita zolakwika, tiyenera kumudzudzula kuti ayende mu right direction. Ndiye inu munangobadwa basi omayankhulira mmakona, oyankhulira kuzipinda ndi azikazi anu, oyankhulira muzimbudzi, oyankhulira mbafa mukamasamba, oyankhulira mbasi mukamayenda. Ine sindili chonchoyi. Sindinasowe pakalonga pano, ndilipo ndipo ndizakhalapo. Ndidzafa imfa ya Mulungu osati ya wina wake wondipangira ayi, chifukwa ine ndikudalira Mulungu wanga amene anandionetsa dziko lapansi. Inu ngati mukhulupirira kuti mukalankhula kapena wina wake akuphani, khalani ndi uchitsiru wanuwo, koma ineyo uchitsiru sindiufuna ngati wanuwo. Ndi chifukwa ndimayankhula zakukhosi kuti atsogoleriwa azizigwiritsira ntchito, ndipo zambiri tu akuzigwiritsira ntchito. Amandiyamikira kumbali, amandikonda kwambiri, koma sangabwere kudzandiyamikira pamaso, chifukwa cha khalidwe la anthu ngati inuyo amene mmakonda kulondana munthu wina. Ine kungochoka pano kupita ku Mangochi pa 21, kupita ku Mangochi ukafika ku Makanjira kukaona nsewu, ukaona mabridge, mwakhala mukuona mavideo ndimatumiza. Ndinapitanso ku Blantyre kukacheza ndi nzika zimene zili ndi nkhawa, pomwe boma likudza ndi mapulani oti asamuse ma headquarters onse kuyambira ku Zomba mpaka ku Blantyre kuti apite onse ku Lilongwe. Ndacheza nawo, ndamva maganizo awo, ndinakutumirani ma WhatsApp mwazimvera kuti Amalawi akudandaula ku Blantyre, Amalawi akudandaula Makanjira, Mangochi Road, mabridge sali bwino. Zonse zija ndinapanga mwa initiative yandekha, palibe amene anandituma, chifukwa sindipangira ufulu wa anthu okha kukalonga ayi. Konse kumene ndayimbiridwa mafoni ndimapita ndikukaona pa ground kuti zili bwanji. Sono inu ngati muli ndi mantha kapena mmandiopa, muzindiyimbira mafoni kundifunsa, kusiyana ndi kuti muzipita pa social media nkumaninamizira zinthu zimene sizili. Ine ndisakunamizeni, ine ndilibe mantha. Ine wonse andalewa ndimacheza nawo, kaya ndi a MCP, kaya ndi a Ford Chihana amene, kaya ndi atupere, kaya ndi MP wanji, ndimadzudzula komanso timacheza nawo. Ndiye inu ngati makhulupirira kuti kundzudzula munthu ndiye kuti ndi mdani wako, kumeneko ndiye kupotoka nzeru.
khulupirirani kusaopa munthu koma kumpasa ulemu. Khulupirirani osakhala chitsiru kwa amene akufuna mukhale chitsiru. Mukhulupirirenso kuti anthu pa dziko lapansi tili m'masiku awiri, limene munabadwira ndi lofera. Kwambiri mukafunsa mayi anu amakuwuzani tsiku limene munabadwira ndi nthawi, koma samakuwuzani tsiku losathera moyo wanu. Ngati akulephera mayi anu amene anakuberekani kuchoka nanu mchipatala kubwera panja, samadziwa tsiku limene muzathere inu. Ndiye choopa ndi chani pa dziko lapansi? Poti dziko lapansi limangofuna ulemu kwa ofuna ulemu. Dziko lapansi silofunika kulinjenjemera. Chokhacho chilungamo chizakumasulani. Ndiye inu Amalawi siyani kumakhala opeka nkhani za Lyton Mangochi mukamacheza pa misamba ya mchezo kunena kuti Lyton Mangochi wathawa, Lyton Mangochi wasowa ukalonga chifukwa choti MCP awina. Palibe vuto. Azimayi kapena anthu amukalonga asankha kuvotera makandidate a MCP, akudziwa chimene apindula nacho kapena chimene apindule nacho. Ife timangonena kuwunikira. Amati mwana akalirira nyanga ya nsasi msemere imfotere yekha. Ndiye ine zoti ndiyankhule zambiri ndilibe. Anthu asankha sanalakwitse iyayi, chifukwa unali mpikisano. Pali ena anasankha DPP, pali ena anasankha UTM, pali ena anasankha NDP ya chimwene anga mwene fumbo, pali ena anasankha Afodi ya chimwene anga Ainoki Chihana. Koseku ndi kusangalala kwa munthu amene wasankha chimene wafuna. Ndiye wina ngati wapeza zambiri amachedwa wopambana. Ndiye apa chisango taona MCP inali bize, anthu agulako mchere, anthu athamanga apa ndi apa, anthu avala zitenje. Ndiye zimene tikufuna zimenezi, kunena kuti munthu akafuna lezara amamusiyira, akafuna somba amamusiyira. Chilichonse chimene wafuna munthu amasiyiridwa, chifukwa even mfiti ikamapita korodza imapemphaso Mulungu. Ndiye sizachilendo kunena kuti makandidate a MCP apambana. Azinzathu amene aja wonse makandidate a MCP ndi azinzathu takula nawo, si adani athu. Tapatsana nawo moni, ndi mmene ndale zimakhalira, koma zotsatira zimaoneka masiku ake akamabwera. Ndiye pulizi siyani Amalawi kunyogodora kapena kutaya nthawi kuganiza za Lyton Mangochi. Ndipempheso konse kumene muli Amalawi muno m'Malawi muno, kunena kuti ngati mukukumana ndi mavuto kapena wina wake akukupsinjani ofesara muboma, muzindiimbira foni ine pa 9 45 38 28 kundifotokozera. Ine ndizilankhula kuti mpaka president yathu atengepo gawo, kapena maminista athu kapena ma MP athu atengepo gawo. Musandiope, muzindiyankhula ndithu kundiimbira. Inaso ya 9 563 99 35 9 563 99 35. Ndiimbireni konse kumene muli Amalawi, kaya ndi kunsanje, kaya ndi kuchikwawa, kaya ndi kumulanje, kaya ndi kudyolo. Lero lino ndatulutsa video yokamba za mmene anthu amaboma atyolo mulanje ndi nkhatabe
akuvutikira umphawi. Chonsecho kuti atsamunda ali m'madera amenewo ali ndi minda ya tiyi ya nkhaninkhani ya mahekita ambirimbiri, kumene amakagulitsa tiyiyu boma silidziwako, kumene amakasunga ndalama akagulitsa tiyiyu boma silidziwako. Koma atsamunda amenewa ali ndi matiriyoni amakwacha kwambiri, mwinanso ali m'madolars. Koma boma ndi ife eni yake sitikupindula. Ndiye ndimapempha boma kunena kuti zithekere azichotse umwini wa atsamundawo aupereke kwa Amalawi, kapena atenge aboma zinthuzo zizikhala za Amalawi. Chifukwa anzathu ku Tanzania anapanga zimenezi, tiyi wawo akupindula nayo eni yake a Tanzania. Ku Zambiaso anapanga zimenezi, tiyi wawo akupindula nayo eni yake a Zambia. Chimodzimodzinso kwa azunguko ku Russia anachita nationalize makampani a tiyi ndi zina zotero, amapindula ndi ma-Russians. Koma kwathu kuno tili ndi vuto, timalemekeza atsamunda kuposa mtsogoleri wathu, kapena kuposa maministeri athu, kuposa mafumu athu. Sitidziwa kuti ena amayenda chanseri ndi kumapezako korowa, ndi chifukwa chake amakhala chete. Koma nthawi yakwana kunena kuti anthu am'madera a Mulanje, anthu am'madera a Tcholo, anthu am'madera a Nkhatabe, kumene kumalimidwa tiyi wapamwamba muno mu Africa, tiyi wokondedwa dziko lonse lapansi, nawonso akhale akupindula. Ndiye choncho Amalawi, ine ngati Lyton Mangochi, kukhala chete chitachitika chisankho sikuti chilipo chimene ndikuopa kapena ndikunjenjemera wina aliyense. Ayi, tonsefe ife ndiyo anthu amene olo tikasamba njenjebe zimatitsata pena paliponse, kusonyeza kuti ndife mitembo. Wina aliyense ali m'Malawi muno azasanduka mtembo tsiku limodzi. Komanso chimene mungadziwe, palibe amene anabadwa dziko lapasili mphuno yake ikuloza kumwamba. Mwina ngati munaonapo pa masamba anchezo munditumizire zithunzi. Koma tonse mphuno zathu zinaloza pasi, kununkhiza pamene tidzakwiriridwe. Ndiye siyani kuopa munthu, siyani kuopa aliyense, koma muzingolemekezana. Tizingolemekezana Malawi, osamayankhula zinthu zimene mulibe nazo umboni, pamawa zizakuvutani. Ine ndine Lyton Mangochi, ndikuyankhulira audio iyi kuchoka m'nyumba mwanga kuno m'boma la Karonga. Ndithokozenso inu nonse amene munandilandira ku Mangochi, ngakhale kuti mmandifunsa kuti zikukhala bwanji, ukuyenda opanda bodyguard, kodi iwe moyo wako siuopa, moyo wako uli pachiswe. Ine ndinakuyankhani kuti ndathokoza mmene mukundidandaulira. Mapemphero anu ndiye bodyguard wa ine. Ndi chimodzimodzinso ndapita uko ku Blantyre ndikupanga video, anthu ambiri anatiunjikira kumandifunsanso mafunso otero. Mulilongweso anandiunjikira kumandifunsanso mafunso otero. Koma chimene mungadziwa Malawi, dziko ili tili m'masiku awiri. Mulungu akudalitseni mukatha kumvera audio iyi.